Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagaland Express, moi Naomi Kikon. Nagaland State Disaster Management Authority, Home Department pra Nagaland laga citizens khan ke inform kurishe ki Nagaland te July 17 tak barish bishi giribo, kuntu pra road blockage hobo, properties damage hobo, landslide aro floods bi hobo. NSDMA pra janaishe ki khatra aro risk zones te pra avoid kuri kena thakibole. NSDMA pra agencies aro departments khan ke bi jan bachabole nimite prepared hoi kena thakibole janaishe. Advisor for Transport and Technical Education, Temjen Menba pra July 15 te NH 702D te jai thakia kam inspect kuribole visit kurishe. Inspection ja homoi advisor pra rasta laga biya condition opor te tai laga mon chinta dikhai kena dikhaishe, kile mane etu laga rasta toh state laga pasta district Mokokchung, Tuensang, Zunheboto, Longleng, Noklak aro Wokha aro Shamator laga kunuba jaga laga khali lifeline connectivity ase. Advisor inspection ja homoi tai nijor rasta laga condition sai kena experience kuribole aro manu khan laga grievances khan higher authority tak punchabole karne ahishe kuishe. Tai aro district administration ke osor te thakia bosti manu khan laga voluntary service laga assurance, tai khan pra face kuria laga burden share kuribole aro sob manu mili kena sob concerned laga welfare karne kam kuribole janaishe. Amenba para aro SDPO Mangkolemba Circle ke Deputy Commissioner laga order, dangor gari khan ke 2 moina etu NH 702D rasta toh temporarily nabana tak nabirabole laga order toh implement kuribole janaishe. Inspection homoi advisor logote Mokokchung DC Tsevise Poji, SDO Civil, SDO PWD NH, SDPO Mangkolemba, Village Council, Changki aro NDPP Mokokchung Region Party officials khan bi shamil thakishe. NHIDCL pra, technically it's still with them. Hoilebi taikhan toh foreclose kuri kena etu taikhan ke hand over kuribole rukhi ase. Etu majote the transition olop period te ekta phene bi hua nai, ekta phene bi hua nai, etu thik na hobo na para karne National Highway khan bi etu budget nai, nothing. So NHIDCL khan toh, they have closed everything, no money is coming down. Enika hua time te engineer logote kotha kuri kena, ji hoile bi etu majote, very critical juncture te, crucial time te fill up kuribo lage koi kena kotha kuri kena, ami khan sob kotha kuri kena etu pathor khan toh engineer sahab pra eta arrange kuri kena fill up kuri ase. Ama khan sob mili kena koa nishina age te mili kena jabo. Village Council Changki khan ke bi bishi thanks, aji tak kiman modot kuri kena ahise, etu karne bishi khushi pai dia ase. Khali ekta request ami kobole mon thaka toh, yate ama khan la SDPO sahab bi ase, parile etia July ase, July, August, September tak toh ama khan ene monsoon thakibo. Etu time te parile ene DC sahab ke ekta request kuribole mon thaka toh, etu 10 wheeler truck khan toh hoile ekbar stop kuri dile bi bhal hobo ne ki koi kena. Sir, etu kali, jua kali order ulai kena ase ni. Acha, acha. Paise bola? Hoi, hoi. To ekbar SDPO para strictly etu implement kuri dibi, 1-2 mahina laga kothai ase na. Ama khan essential commodities pohchabole he ama khan sobse important kam tu etu hoi jai. Etu dusra laga kam nohoi kena ama khan public khan ke kha lua nopohchale ama khan keneka thakibo? Etu para etu pohchabole karne hoile bi rasta tu thik banai dise bole tu ama khan la effort sob tu eni positively jabo, ama khan waste na jabo, ama khan la effort khan. Etu karne parile etu khan restrict kuri rakhi kena essential commodities para tak olabole dile etu hi public karne bishi modot pabo koi kena final ekta etu request para ami la kotha yate eni khatam hoi ase. Apni khan sob yate ahi kena ama khan yate meeting chutu ekta hoile bi kuribo para toh sob ke bishi thanks koi kena ama khan etu bukhibole bishi digdar hobo. Etu para ama khan sob modot baji kuri kena ami bi etu situation tu hands on experience kuribo koi kena aha ase to take stock of the situation and to highlight this problem to the higher authority also. And then takhan para bi ki adjustment kuribo, NHIDCL logote ketia para tak joldi settle kuri lobi koi kena kobole laga bi bhabana ase. Etia completely ama khan logot ahi ase koi kena ami CE logote bi koa time te tu fund olop tu ase, hoile bi etu take over nokora para ama khan kuribo napare kena ase. I can assure you that apni khan para pathor tu girai dise koile tu bosti sob para volunteers khan ahibole laga ready ase. Etu karne apni khan information dile ama khan sob etu manu laga welfare karne tu hoile sob manu mon dangor kurina ahibole laga manjur ase. Etu karne ama khan ene para tak apni khan para material bi pohonchai dile tu physical aro manu neighbors khan tu hoile voluntary service kuribole laga manu bishi ase. Etu para apni khan bi thik time te pathor tu ani dise koile khobor di dibi. Tetia tai khan bi nijor nijor jaga te ahi kena tai khan para Changki Village Council para loi kena etu khan sob modot kuribo koi kena ama khan bi kotha milai ase etu. July 14 te Riparian School Welfare Foundation, Gideons International aro Jehovah Sabbath, Indian Red Cross Society, Senapati District logote collaborate kuri kena Kangpokpi District Manipur te tinta relief camps te relief saman bhag kurishe. Etu tinta relief camps te sob milai kena 14,000 nishina displaced Manipuri khan ase. Relief saman khan tu alu, pias, metha tel, sabun, anda, losun, sanitary pads, surf aro dal khan ase. Puncha homoi Jehovah Sabbath laga President Koto Yatso pra relief camp te thakia khan ke Bible laga kotha kunuba share kurishe aro Isor thakia nimite tai khan ke bhoi nalagibole koishe. Flames of Fire Baptist Church laga Pastor Ruko Solo pra bi manu khan ke hope aro salvation laga message bi dishe. Nagaland pra ja etu tinta team tu Henry Rako, Riparian Social Welfare Foundation laga director pra lead kurishe. Society la ki ase, tahan register kuribole ase. Oh, society. Society tu ine ase. Riparian. Riparian. They are praying for you. So it is our prayer that Self-proclaimed Nagaland Transparency, Public Rights Advocacy and Direct Action Organization pra threats dia pichete Dimapur Police pra action uthaishe. Etu unregistered organization pra June 30 te warning issue kurishe. 14 Nagaland Legislative Assembly pra Uniform Civil Code support kuri kena bill pass kuri dile. 60 legislators laga official quarters te khushi kena sob julai dibole vow kurishe. Etu opor te thorough investigation kura pichete Dimapur Police pra panchta individuals ke arrest kurishe case laga connection te. Aro tai khan etia criminal intimidation, conspiracy to commit crimes against legislators, aro threatening to destroy government properties with the intent to provoke a breach of peace laga charges face kuri ase. Arrest hua tu East Police Station Dimapur te case register kura pichete kura laga ase. Assam Police pra Saturday evening te Patarpur, Karimganj District pra tinta personnel ke arrest kurishe, Government Railway Police aro Home Guard ekjon ke. 21 kilograms narcotic substance aro canopy tu taikhan laga hath pra dhurishe. Police sources pra koishe ki contraband tu GRP pra seize kurishe aro train pra regularly ahia koishe Tripura pra. Hoilebi police sources pra koishe ki contraband records khan submit na kuri kena etu tinta GRP constables aro home guard pra 21 kilograms tu stock kuri kena rakhishe, taikhan laga quarters te black market te bikabole. Ekta tip off operation kura te Patarpur police team pra taikhan laga quarter raid kurishe Saturday evening te, aro taikhan charjun ke bi arrest kurishe. Patarpur police pra 21 kgs ganja recover kurishe 20 packets te taikhan laga quarter pra. Pani bishi giri kena flood hua karne Guwahati te vegetable laga prices khan bishi uthia jani paishe. Flood laga pani pra crops khan laga over 10,000 hectares mati bia kuri dishe. Aro rasta khan pani bitor te hoi jai kena Guwahati te connectivity bia kuri di kena ase. Assam State Disaster Management laga hisab te etu dikdari khan sob state te June 11 pra pani bishi giria karne shuru hoishe. Uzan Bazar laga vegetable seller ekta pra koishe ki, etia toh customers khan 40% pra komti hoishe, aro tomato laga dam uthia aro floods karne vegetables laga supply komti hua laga karan Guwahati te sabji laga dam toh bishi uthi kena ase koishe. বহুত, ধৰকচোন 40% কমি গৈছে। দাম বাঢ়িছে। বিলাহীৰ দামটো বেছি বাঢ়িছে। বিলাহীটো অহা নাই, তাৰমানে বিলাহীটো আমাৰ অসমত নাই, বাহিৰৰ পৰা আহি আছে, গাড়ী ভাড়া বোলে বহুত যায়। যিটো ছিজন আহিছে, ছিজন মতে মোটামুটি ঠিকে আছে, ইমান কণ্ডিশ্যনটো বেয়া নহয়, ভালে। কাষ্টমাৰ ধৰক এতিয়া কমিছে কিহৰ কাৰণে? এনে গৰমৰ বন্ধ, চব ধৰক স্কুল কলেজ চব বন্ধ, হোষ্টেল চোষ্টেল চব বন্ধ, সেইকাৰণে কাষ্টমাৰ কমিছে। এনে বাকী চব ঠিকে আছে। দামটোতো বহুতেই হৈছে, কিন্তু মই শুনিছোঁ যে যিটো হ'লচেল পাইকাৰী, তাত হেনো বহুত কম। তেওঁ যিবিলাক ৰিটেইল বেপাৰী, তেওঁলোকে বহুত বেছি লয়, 30-40% বেছি লয়। চ' যোগান বিভাগে এইটো ষ্টেপ ল'ব লাগে, যাতে এইটো মানে হেৰি নহয়, ইমান দাম যাতে নলয়। কাৰণ আমি ultimately middle class মানুহবিলাকৰহে দিগদাৰ হয়। চ' সেইটোৱে, এতিয়া চৰকাৰে যদি হেৰি, যোগান বিভাগে যদি অলপ চকু ৰাখে, তেতিয়া হয়তো আণ্ডাৰ কণ্ট্ৰল হ'ব। মই এজন retired professor, cotton ইউনিভাৰ্চিটিৰ আছিলোঁ মই, ইংলিছ ডিপাৰ্টমেণ্টত তাৰে হেড আছিলোঁ। কিন্তু এতিয়া আমাৰ মানে প্ৰব্লেম হৈছে, অকল মোৰে নহয়, চবৰে। সদায় টিভিটো ওলাই আছে যে ইমান মূল্য বৃদ্ধি হৈছে। চ' এইটো ৰোধ কৰিব লাগে। চৰকাৰক মই এইটো ৰিকুৱেষ্ট কৰিম যাতে যোগান বিভাগে এপ্ৰপ্ৰিয়েট ষ্টেপছ লয়, তেতিয়াহে কণ্ট্ৰলত আহিব। Essential commodities laga dam bishi uthi thaka pra juakali Guwahati te panchta political parties, Communist Party of India Marxist, Communist Party of India, Communist Party of India Marxist Leninist, Revolutionary Communist Party aro Forward Bloc khan pra dangor protest kurishe. Protest toh Pan Bazar area laga Mehdood Bhawan samne te pra loishe. Protesters khan pra prices khan komti kuribole demand kurishe. Tai khan aro Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke bi memorandum pathaishe. আমি অসমৰ বাওঁ পাঁচটাকৈ বাওঁপন্থী দল লগ হৈ যোৱা 4 জুলাইত যি অভিৱৰ্তন হৈছিল গুৱাহাটী জিলা পুথিভঁৰালত, আৰু সেই তাৰিখৰ সভাৰ সিদ্ধান্ত অনুযায়ী আমাৰ অসমত এতিয়া বৰ্তমানে যেনেকৈ নিত্য প্ৰয়োজনীয় সা সামগ্ৰী, ঔষধ আদিকে ধৰি বা আমাৰ লাইটৰ যিটো স্মাৰ্ট মিটাৰ, এই যি মূল্য বৃদ্ধি যিটো হাৰত বাঢ়িছে, এতিয়া জনসাধাৰণ আপোনাৰ চলিব নোৱাৰা অৱস্থাত হৈছে, জনসাধাৰণ পানীত হাঁহ নচৰা অৱস্থা হৈছে। আৰু এইটো সন্দৰ্ভত আজি আমি অভিৱৰ্তনৰ সিদ্ধান্ত অনুযায়ী আজিৰ তাৰিখত আমি অসমৰ সকলো ৰাজ্যতে বামপন্থী দলসমূহৰ যৌথ উদ্যোগত এই মূল্য বৃদ্ধিৰ প্ৰতিবাদত এই অৱস্থান ধৰ্মঘট কৰা হৈছে বা বিক্ষোভ প্ৰদৰ্শন কৰা হৈছে। আৰু সেই সিদ্ধান্ত অনুযায়ী আজি গুৱাহাটী মহানগৰীতো আমি পাঁচটাকৈ বাওঁপন্থী দলৰ যৌথ প্ৰচেষ্টাত এই নিত্য প্ৰয়োজনীয় সামগ্ৰীৰ যিটো মূল্য বৃদ্ধিৰ প্ৰতিবাদত, ঔষধ আদি বা স্মাৰ্ট মিটাৰ বা ডিজেল পেট্ৰলৰ দাম হ্ৰাস কৰাৰ প্ৰতিবাদত আজি আমি ইয়াত যৌথভাৱে আমি বিক্ষোভ প্ৰদৰ্শন কৰিছোঁ। আৰু আমি আজি এই যৌথ প্ৰকাশৰ মাধ্যমেদি আমি চৰকাৰক সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ যে এতিয়া জনসাধাৰণ পানীত হাঁহ নচৰা অৱস্থা হৈছে, গতিকে নিত্য প্ৰয়োজনীয় সা সামগ্ৰীৰ ক্ষেত্ৰত চৰকাৰে অতি শীঘ্ৰে হস্তক্ষেপ কৰিব লাগে। ইতিমধ্যে এই সন্দৰ্ভত মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই যিটো তুলনামূলক বক্তব্য দিছে, সেইটো আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। কাৰণ মিয়াই চব্জিৰ দাম বেছি বাঢ়ি লৈ গৈছে নেকি? এই ধৰণৰ মানে ধৰ্মীয় মেৰুকৰণৰ কথা কৈ কৈ মানুহক বিভ্ৰান্তিৰ সৃষ্টি কৰিছে। সেইকাৰণে আমি এই ক্ষেত্ৰত আমি প্ৰতিবাদো কৰিছোঁ। আচলতে কথাটো হৈছে কি, এই যি নিত্য প্ৰয়োজনীয় সামগ্ৰী ৰোধ কৰা যিখন আইন, সেই আইনখনৰ আধাৰত কণ্ট্ৰল কৰিব পাৰে, কিন্তু সেই আইনৰ অধীনত আপোনাৰ তেখেতসকলে কণ্ট্ৰল কৰাৰ ব্যৱস্থাটো কৰা নাই। সেইকাৰণে আজিৰ এই বিক্ষোভৰ মাধ্যমত আমি অসম চৰকাৰক সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে নিত্য প্ৰয়োজনীয় আৰু জীৱনদায়িনী ঔষধ, পেট্ৰল, ডিজেলৰ দাম বৃদ্ধি এই যে কৰিছে, এইটো ৰোধ কৰিব লাগে, নিয়ন্ত্ৰণ কৰিব লাগে আৰু জনসাধাৰণৰ পানীত যি হাঁহ নচৰা অৱস্থা আছে, ইয়াৰ ৰক্ষণাবেক্ষণ দিব লাগে। Lower Assam te pani bishi giri kena Ai Nodi aro Manas Nodi laga pani levels khan olop din age pra uthi kena ase. Bongaigaon district laga Basbari area te locals khan aro ekta natural phenomenon face kuri ase, kuntu river erosion tu ase. Reports hisab te 30 to 40 families khan Ai nodi laga pani level uthia para tai khan laga ghor sob pani bitor te submerge hoi jaise. Aru etia tai khan ghor bi nai. Ghor nathakia manu khan rasta aru embankment te thaki ase koi kena report paise. July 14 te dunia pra Chandrayaan 3 laga historic lift off do dikhishe. ISRO pra India laga third lunar exploration Satish Dhawan Space Center Sriharikota te pra launch kurishe. Spacecraft pra tai laga first orbit raising maneuver do successfully complete hoishe. ISRO pra update kuria hisab te spacecraft laga health do normal ase. Space Center laga director Vikram Sarabhai pra koa do spacecraft landing hobole laga date jaldi janai dibo. The LVM3 M4 launch vehicle has injected the Chandrayaan payload, Chandrayaan 3 spacecraft into the precise orbit, exactly what we wanted, that orbit it has been injected. And today onwards, the onboard thrusters will be fired and the Chandrayaan will be taken away and away from Earth for an eventful landing on moon surface on August 23rd. So the vehicle systems yesterday performed extremely well, and because of that, the whatever initial conditions the spacecraft needed, we have provided very precisely. And since the first leg of the experiment is 100% success, so the spacecraft also is in a very good health, and the spacecraft will be able to go to moon on its own, using its own propulsion and its own logic, onboard logic, and will make a soft landing on 23rd September as of now. Etia karne imani, aro sai thakibi Hornbill TV.